Знаходимося в хижі жителя Яна Маджика з Ансоні в стані Коннектикут в Америці. Іван Маджик був теж жителем Бортного. В своїх молодих роках пам'ятають менше-більше, як то там в тих горах в Бортнім життя переходило, то дозволив си прийти туди до них і звідатися їх пару речі о акцію Вісла, о переїзд з Польщі за границю. І хочу їм задати пару питань. Takže тепер звідамся їх. Пане Іване, хотіли б ми знати, щоб сте нам оповіли, а перед wszystkim słuchaczom Лемківським в Польщі, як то було ваше життя в Бортнім до висідлення, а пізніше, щоб сте пару слів ще на темат висідлення повіли. Прошу. Я був замалий, не мав я 12 років, як нас вигнав. А до вигнання то була збірка, в нас була досить велика хижа, то jeden rom był w tych naturalnie i tam przychodzili Świstak, uczytel bortniański, to gdy był Bortiem uczytelem. Kryger Roman, він мав ліс, купив там в Пашковім куті, десь między Mareszką a tą Maguryczą nad Perun. Ja думam, że Iwan Kawaler, Wasyl Tuził, grali w karty nocami, przynosili sobie często antałoczok piwa i sypili i grali karty. Ale jak już Niemcy się dorwali do Polski, to się wszystko skończyło, ale w międzyczasie mnie nauczyli, takim psykom mnie zrobili, bo i śpiewankę mnie wczyli, Kryger, Żyd po-żydowsku mnie nauczył radzić, ale małem sąsiadku Blimu, bo cała familia mieszkali tam na Horbku powyższe osypa Orbala, tak jak teper powyższe sklepu. Na tym bereży była chyszka. To tam były Żydy. Ja z nią bardzo towarzyszył, bo ona mała kukieś, cukierki, a ja mały czarny chleb, a czasami makucha. To tak to nie było, jak to te lepsze żyli sobie. A Kryger to widno zas wszył mnie, choć jakąś śpiewankę na Polakiu, a Polak mnie wszył na Żydzi śpiewankę. I taką psykę z mnie zrobili, bo jeden mi płacił i drugi. Cukierki mi dawali, ja był na ich usługach, ale jak Niemcy już przyżeniali Polsku, to wszystko się skończyło. Żydzi wywezli, najpierw pozbierali Żydzi do Bobowo, tam ich wystrzelali, ale nie wszystko się dali zimaty. Roman Kryger wstrzymaliśmy się w Australii, ale він був на якійсь позиції, що не міг зовном туди відсідувати, то я лим без другого жида з ним радив, але одвожили з мене вже стрітими, бо його родичі, але тільки що він мені написав, що погмирали в Маріамполі мешкали, то вже натуральні погмирали в Маріамполі, а він замкнув втюк, якось втюк, często aż się zakotwiczył w Australii na dość wielkiej pozycji, bo było bardzo obstawlenie tam. Maliśmy się strytyty, a mi chłopiec zachworił, nie przyjął to tu klimatyczną chorotę, działo i miałem też dobrego doktora, Żyda przychodził tam, takich podertych czerewikach, ale mało apteku. I він ночі otworzył apteku, zaklekał mnie, dał mi lekarstwo dla niego i powiedział, wciekaj jak możesz, gdzie możesz, ale tu nie możesz być. Chłopiec się skończy tu za 3 roki. To tak klimatyczna chorota musi doleczyć. To ja wtedy zrezygnował w Australii. Dość to trudno było, bo tam, gdzie robił, tam mnie nie chcieli puścić. Oni powiedzieli, że wyślą chłopca, a ja żebym został. A żena nie chciała się rozrywać, tośmy pojechali potem małym do Tasmanii pity, bo mi tam radzili do Kotry, że tam jest inny klimat, żebym tam, ale tam trzeba było iść do Lisiu,
лиші робота була, а так не було ніяких лиші стояли. То я потім написав ту до Матія, бо Матій пішов перший ще до Америки. Znaczy brat wasz, tak? Mati, Madzik. Był jeszcze jeden kuzyn tu, mi stary, że Michał tu, a tot Żyd, doktor tam mi powiedział, że bardzo mi odpowiedział tamtot klimat między Kanadą a Ameryką, że mógłbym się zamieszkać w Ameryce albo w Kanadzie, ale niedaleko, bo tam zima będzie i niedaleko tu, bo tu będzie gorąco, ale na при границі десь, як маєш можливість їхати там, то я поїхав ту до Ансоні, там достав роботу добру, тіж зараз. І Павло, як вийшов з самолоту на сходи, повідомив, що ту ж, бо ми зландували перший раз в Гаваях, то як вийшов до двері, увидав, що Михав де хочу, але остале він tu не хоче, бо тут так само, як в Америці. Opowiadacie o swoim synie, Paulu. Бо він не розумів того, що тому треба. Я повідомив, що ще будемо їхати один раз, і там już буде Америка. Бо ми поїхали з Гаваї до Сан-Франциско, вийшов з самолоту, ну і видав, що tu якось інакше, але він не піде на боса, бо ми мали автобус задармо, і що нас повезуть по Сан-Франциско, будуть показувати нам хоч то там, бо маємо 2 чи 3 години часу, то використаємо то. Я пішов, а він не пішов, і Мілька не пішла, została z nim, вернуємо з powrotem. Milka, znaczy światłej pamięci wasza żena, tak? Потім, як знищили до самолоту Сан-Франциско, powiedział mu, że тепер прилетимо już do Ameryki tak dobry, bo тепер на другім кінці приїхали ми без ніч, перелетів самоліт тут до Нью-Йорку, вийшли ми до двері, як хопив повітря, тут буде ще живо, тут інакше. По сходах зійшов в долину, бо з самоліта були так довгі сходи, зійшов по сходах і ніч пішли ми там на почеканню, в Нью-Йорку. Тот брат приїхав за Семаницьким, зі своїм колегом. Семаницький походив з Панкною, але мав і жену. Обоє знали, про що відчудувати. Але брат знайшов там рент для мене, і одразу ми пішли на той рент, то Лева з Панкною був там. Він мав 2 хижі, нову і стару. Старий тримав на ренті, а в новій сам мешкав. З женами мав 2 дівчата і псика такого чорного малого. То був Павлів френд. Павло ще з ним на дворі зостав. І то псятко тішо любив, бо не любив дівчата. І тут Лева повідав, що він з ним буде і піде, але з дівчатами не хоче бути. Ну і кличемо його дохід, щоб ми підемо спати. Бо з мене спали. Як ми пішли з Сидней, так всі час, дорозі, дезінфекцію в самолоті робили араби там, то не досить брудно, що тоді не були приготовлені na takie rzeczy. Anyway. To tylko, przepraszam, tylko ste przeżyli, Iwane, tu w Ansonii, rokiu. Tu jak jem przyszedł. Tylko do dnešního dnia, tylko już minęło. To już ja wymusił, żeby mnie zbrechał do zryty tam do swoich notatków. No tak w przybliżeniu, tak. Ponad 40 roków. Ponad 40. Powiedzcie mi, jak ste tu przyszli, Що вас склонило і коли то ще зачало, що сте ще зайняли лемківськими справами ту на обчизні, на землі американській? Який був повід, що сте попросту ще тим зайняли і створили сте своє приватне архівум ту, з котрого, напевно, дуже люди скористало, бо я мушу сам повісти, що теж єм скористав з ваших матеріалів, так, якби сте могли так в коротких словах, що вас
skłoniło do zajęcia się właśnie sprawami lemkівськими wszystkimi, bo nie lem bortnym, ale ciłom lemkowiną w sumie. To mnie po prostu włożyło z kraju. Ja zaczął robić ze studentami, bo tam mi byli dobrzy znajomi paru profesorów z uniwersytetów. Oni też, jak profesor Roman Rajfus, nie tak dawno umarł. Він był dyrektorem Polskiej Akademii Nauk Przemyśle. A він znał się z moim ojcem, że przed wojną przychodził do nas często, bo він się etnografią bardzo zajmował. I він mnie do tego wciągnął, że jak nas wygnali, to ja za dużo już był z nim w kontakcie Tam w Polsce. W Polsce він прилетів, що довідав, що ми вернули з Заходу. І він прилетів і повідав мені, що він мені дасть 6 студентів, але то будуть хіба саме баби, щоб міг перетримати на місяць часу. Я повідав, що я міг то зробити, але я не можу ще достати до границі за границю, бо тут bardzo nastawiona jest policja na naszych ludzi i wojsko tu już stoi placówkami, to mi będą przeszkadzać. A więc powiedział, to nie ma strachu. Ja ty zrobię dokument i ty będziesz mógł przejść za granicę, bo mi się rozchodziło o tych, to ja już był znany na zachodzie. Ja już się poznał z dużymi ludźmi z innych sił. Ja miał dobrą robotę, ja mierzył lisy, tak że nie znam. Pamiętam Andrzej Staranka, Maryja Nożeński, oni chodzili za mną. Ja ich miał do obsługi, jak inwentaryzację przeprowadzał w lisach. A przy tym stojała w Zimniewodzi placówka ruska. Tam, gdzie była ostatnio poczta, tam Ruscy trzymali ten budynek, mali swojego oficera, starszy Litwina, to przychodzili samoloty z Legnicy, przylituali 4 i w Zimniewodzi był poligon do strzelania samolotów. To jeszcze przed nami, oni tam i bombę metali, ale już jak my przyszli, to już bomby nie metali, ale samoloty z maszynowych karabinów do celi strzelali. Ja się z tyma ruskimi, bo do szkoły nie mógł pity, bo nie było 5. klasy. Ja miał pity do 5. klasy, jak nas wygnali, a w Zimniewodzi byłem 4 klasy. I też dzieci chodzili z Lubina, z tego z Wierczyna, z Bokówny, z Lisca, z Zimnej Wody, z Karczewi, z Kuchlic, ze Zwierzyńca przychodzili do szkoły w Zimniewodzi. To była wielka szkoła i dużo dzieci było. Tak to ja nie piszę tam do tej szkoły, bo trzeba było pić do 4. klasy, bo na 4. była. Ale do której piszli do 4. 4. bali, a jeszcze piszli. Jeszcze raz, powtórzyli jeszcze raz. To im też pomogło. No nie wszystkim, bo Petro już wtedy szkóra już popywał. To jeździł tam traktorem na listcu PGL. Anyway, Petro się zmarnował bardzo tam. A ja pisał z tym profesorem, on mi tam pokazał, od których liczy. I pisałem do Krakowa, tam im paru dni mieszkał i to tu robotę mi dał. Ja zaczął spisywać od naszych ludzi, do których nie chcieli radzić po polsku. Aha. Bo próbował, profesor mi powiedział, він dawał studentów, że mogli zradzić. Nie, to Polaków nie chcieli Polaki. Aha. No i він się nie mógł ruszyć z tym. Jako mi potem wyrobił taki papier, żeby mnie przewozili jak mi trzeba. To bo oni mali auta, takie mało wojskowe, jak wojsko, To ja z nimi, ale jeszcze przedtem ja z ruskimi, to byli z Zimniewodzi nasze sąsiedy. Ja się nauczył po rosyjsku wyczytywać perfekt. A oni takie zadowolone byli i na dykusy chodzili. Ja im pokazywał, gdzie dykus, a on im nahnął na nich dyków, bo my znowu dykus.
ja, to sme také kompli byli, oni poznali, starší lieutenant poznal tých oficerów v Legnicy, tam to już prichodili z Legnicy, no już paczka była. A my toto celi, pomáhali im díry, bo tam byli samoloty, to díry zamazувати або заклеяти, що самоліти до них стріляли, то я ще з тим бавив. Притім я ще навчив так по-російськи бесідувати перфект. І що там газети, але що там газети так взібак, а вони нам один другого штурка, що я не смів, бо я не міг говорити, хоч як котрі вирази, там читав по-нашому. А вони ще сміяли, то те молоде, а то було пару тих фронтових вояків, то там не було смішне. Anyway, потім я ще навчив одних на інструменті робити шкіци, що вони давали тим пілотам потім то шкіци. То я той інструмент bardzo полюбив. Мав 3 ноги, такі до міряння. Так. І наносити na nią ziem jak trzeba było, w jakiej skali trzeba było. Dali mi taką linijkę, skalówkę na różne skali. W jakiej skali chodzili, to ja w taki na nią. A tam azymut z tego aparatu czytał. Dystans. To ja ich się tym zajmował, a oni w czwartą macierę szli. I nie było, oni się tam po lisach chodzili. Anyway, dowiedział się najpierw w Legnicy dyrektor rejonu. Він був білорус, але мався за Поляка, і мав жину білоруську теж. І вони приходили до церкви, до православної в Зимніводі, отворили церкву. Вони приходили, я з ними по-російську бесідував, але селем по-російську, і вони до мене по-російську. В кінці, що я роблю, чим се займам, ну, я повідав, що я ще не роблю бонзамоводи, але тим часом то там з русским я навчив дуже речі і при помірах так роблю для них, але знам міряти, мам інструмент, вони мені дали тут свій інструмент. Потім як од'їжджали, як їх брали, alarmowo ich zabierali, to len tylko, że przylecili 2 oficery, pożegnati się, powiedzieli, że oni mają 4 godziny czasu Legnicę opuścić i jechać na zachód. Co się tam Niemcy jest na porядku. To тепер, пане Іване, ту мали росіяни 4 години. Повідьте нам, тільки мали наші лемки в горах в часі акції Вісла, висідлення часу, czy już jako 12-roczny chłopczyk, to ste może tak dekuswece pamiętali. W poszczególnych sełach, jak to było, tylko małe ludy czasu. Godzinę, 2, 3, jak to było z tym czasem? Czas był taki ograniczony. W czasie ugrania przyjechało 4 wojaków polskich, zrobili gromadę i zapowiedzieli wygnania. Bo to ta akcja Wisła, upa ukraińska się zmniejszała. Teraz z tych, co wernuli z Niemiec, organizują partyzanku ukraińską i oni nie mają innego sposobu, jak nas nie wysilić. To odkal возьму до них хліб, вони ще самі скінчать. Чи ви доколи ще довідали, дозналися, яка могла бути причина висідлення нашого? Чим наші лемки загрожали для влади польської в тім часі? Było to, że to insza besida, inszy alfabet, insze ubiory i Wiecie, były lemki wyższe od Polaków. To się Polakom strasznie nie podobało, że oni są wyższa klasa. Ich znaleźli wszystko zrobić sami. Sami się oli robili, sami się siali len na oli, spuszczali to do oli sami, że mali oliju dość. Mali swoje bandury, swoją uprawę mali, tak to list i mali kupy, to się im nie podobało. I to trzeba było zlikwidować. Czy to
Czy to len chodziło o nasze Bortne, czy chodziło o wszystkie sela na Lemkowinie? O wszystkich selach. Od Stanoka do Sanca. Wszystkie sela. Żeby wygnaty i zaslity Polakami. I oni dotąd jak nas wygnali, to Polaki tam agitowali, za które Polaki nie piszli. Ніяк. Вони доближали, так як, наприклад, це клиняни. Ані jeden не пішов на Полюш чи до Бортного. Як пішли, то так де-інде, але до Лемківських села не пхали. Але мали дуже дядів, Поляки не маневуть. Курнухушку, то там jedna така, як то дівочка. І втім, 10 людей żyje, to tych brali i przywozili im, dawali im chyże. Dawali im chyże, stodołu, wszystko mało gotowe, pole oborane, obsijane. No, oni nie lubili to. I nie znali robić, nie znali nic. To tych dziadziów wszystkich zbierali po tych selach, gdzie się im dało, polskich, i tych dziadami tyma zasilali. Aha. To nic nie wartało, ніякого egzaminu nie zdało. Aż do того czasu to перетягło się, коли президент Polski zrobił pozwolenia, że можуть звертати, як мають де, то можуть звертати. Ну і тоді, як могли вертати, to na swój koszt wertał jest, jak było de. To tak jak Bortniane, oni płacili tym osadnikom, kupowali swoje od osadników. I tym sposobem duże wernuło, ale duże nie wernuło. Były takie sela, co nie było de tam pić. Byli ludzie, co wernuli, ale nie było de pić, nie było chyży, nie było placu. Czy uważacie, że to też to wernuli z taką nadzieją na lepsze, że będzie im dużo lepsze życie, czy lepsze było życie duże przed wygnaniem na Lemkowinie, jak na ziemiach zachodnich? No, na Lemkowinie все było lepsze. Все było lepsze, się ludzie czuli jak na swoim, a na czużyni to nie nasze. I co najgorsze było, wody nigdy nie było na zachodzie takiej, jaka była w horach. W horach się te piety chciło, gdy sklaką to się napił, luchy, a ołów których do poticzka i się napił. Tak to woda czysto insza, czysta i smaczna i niesmierdziacza, tak ludzie banowali za tym. Grybów nie brakowało. Ryby rosły, tak jak i rosły kolesy, oseny insze nawet, na lito insze, ale grybów było bardzo dużo. W przeciągu swojego życia, Agnieszka, jakby wam przyszło ocenić, jak byście powiedzieli, że szkoda wam Bortnego bardzo, że ste wyjechali, czy po prostu zastała was nowa sytuacja, przyjechaliście tu do Ameryki, najpierw do Australii, później do Ameryki. Ja думam, że wam żal jest naszej Lemkowiny, naszych gór. Jak wy dumacie? No, przywiązany jem do gór se, to nie wyjdzie, żeby było tamtej czужим. Ja wizytował chyba 4 razy. Powracamy z panem Iwanem do dalszej rozmowy, bo nam przerwało nieoczekiwanie. Tak, że ja chciałbym was teraz widać jeszcze o to archiwum, że tu ste z doma prywatnie założyli w Ansoni. Ja go mam okazję widzieć. Bardzo wielkie, naprawdę bardzo wielkie. I chciałbym się dowiedzieć, odkąd ste brali informacje, materiały do tego wszystkiego, co ste tu w swoim archiwum stworzyli. Czy to len dotyczyło naszego sela Bortne na Lemkowinie, czy to dotyczyło wszystkich sel Lemkowiny? Ja zaczął na Bortne i okolice pisać, tak żeby nie było same Bortne, ale i z okolicy, co się dało. A do okolicy to do Bortniego ja miał bortniańskich informatoriów, że wszystko co spisywał, to jeszcze mam to te kalendary, gdzie jsem w któryś dzień miał w rukach, to miał jakie pytania, to mi kto by powił, to tam spisywał wszystko do kubki,
składał i składał. To się naskładało dość duże. A w tym czasie, tam, Bortnim, zaraz po powrocie, to mnie bardzo dużo zainteresował, to profesor tej Polskiej Akademii Nauk ze swoimi studentami. Ja z nim chodził po Lemkivszczynie i miałem taki dokument, że na granicy by mnie legitymowali, a tak to granica, jak Rosja od Sanoka do Sancha, ale to znali, że ja i nikt to do mnie gębu nie otworzył, bo znali, kto jem. Bo to Rajfus im dał dokument i ja jeszcze tam przedstawił raz i to wystarczyło. I ja tak wtedy napisał bardzo dużo, skorzystałem z tych materiałów, bo ja sam nie znał, ale się dowiedział. I nasi ludzie to znali, tak że nie było niejako oporu, nie było przeszkody. I potem o duże materiały to skorzystali to jego studentów, bo oni byli na studiach prosto. A ja ich dostawał na wakacje, czy jak, to mi powie, że przyjdą tądy i tądy, tylko przyjdą. Przeważnie dziewczata, baby przeważnie byli. Chłopcy nie pamiętam, ale baby i to te baby chodzili, ja do mamy pictury z nich. Chodzili ze mną po selach, jak trzeba było tak zakwaterować, perespać, to naszło miejsce skoro i bisiduło po naszemu wsiadywali. Jak im trzeba było wytłumaczyć, to im wytłumaczyła. A jak nie trzeba było tłumaczyć, to ideme dalej i dalej. I tak, że my przechodzili bez siłu to tu Lemkowinu i potem to profesor chciał, żebym ja przystroił jakiś materiał o Lemkach bude, kniżku budu składać. I złożyli, że mam tu kniżkę jedną nad ryką Ropą na polskiej mowie. To ja im tam jeden z tych większość autorów dał swoje zapisy, swoje noty, to do tej piszli. A tak to szło dużo do gazet, do polskich gazet, do naszego słowa. Dużym tam im dawał. Przecież to jest jedno do kniżki piszło. No teraz jak Bogdan pisał. To... Máte na mysli tu Bogdana Horbala z Nowego Jorku, tak? Nie, mam tu jeho, te kniżki. Tam jak wtedy widzicie, to 2 tomy, 2 kniżki. To він тіж посилкувався od was tu materiałami, tak? Tak, думам, że brał od was tu materiał. Tam sobie pomieszczeli. Aha. No, він дуже skorzystał dziś z tego, że ja mu dawał choć to, a jeszcze dużym mu dał to, він już dał do druku, już to potem nie piszło, a tak jeszcze było do zarki. Ja jeszcze chcę звідатися, бо повідати o profesori Raufusi. Czy oprócz niego jeszcze maliście jakieś kontakty z innymi w Krakowie czy w Warszawie ludźmi, co byli zainteresowani naszymi lemkівськими sprawami? W Warszawie to było, nie wyszło za głowy, Bogdan mój imię, mam jego picture, jeden doktor dla dzieci. Nie zabudu starystwa mi powiedzieć. Ja powiem, że Bogdan jest doktor dla dzieci. O, to on jeszcze starych nie może liczyć, ani dzieci. Z dziećmi jest gorsza komedia jak ze starym, bo stary powiedz nasz tak chory, a dzieci tak dla niemowląt jeszcze dzieci. Ja poверну jeszcze tu na ziemię amerykańską. Tu jak ste rozpoczęli to wszystko, to bo z naszych rozmów poprzednich, jakieśmy przeprowadzili, to ste wspominali, że ste jeździli po różnych uniwersytetach tu amerykańskich, mali ste różne wykłady, rozmowy na temat właśnie Lemkівщини, lemkівського narodu, to musiło po prostu zabrać wam dużo czasu i poświadczenia z waszej strony, bo to tak sobie od siebie tak nie można to zrobić, tak?
так, прийшла мис і роблю. Мав дуже не так легко, бо, наприклад, вистави, де Бог хто організував, як я їхав на таку виставу, я поробив шкіцу таку велику, там купу знімок міг помістити, помістив купу ряд тих знімок, і люди ще пхали до того, і кожен хоче знати, що то, а що то, що tu jest, to треба було кожному повідати з усім, хто хотів. І люди ще напхало так, що на жадному стоїску, бо мав другий хлоп, мав виставу іконів, не мав там дуже людей. А на ті мої було все повно. І де б не заїхав, де треба було, все було повно. І потім до котрих хотіли відбитки, щоб їм робити, що то з тим клопоту було. Я не забагато то любив, бо треба було їхати не раз далеко. І час забирав до wszystkiego. Ale czas minął, перейшов. To te ikony jeszcze na kusy ich mam, to mamy ich na wystawie. To jeszcze kusy mam na, tam nawet bakszy. Ja ci pokażę, zaraz tu dostaną tam cudna. No ja już kus widział tych waszych zdjęć, tych ikon, toho wszystkiego, także... A to tu w ramkach jest, nie widział. Może to w ramkach, może nie widział. Ale tak jeszcze poвернути на хвилю до того wszystkiego, to wasze poświadczenie, jak powiedziate, i to trudny czas dla was, jednak przyniósł jakieś pozytywy, bo wyszły książki i mogli to też, to wydrukowali to te książki, mogli przyjść do was i skorzystać z tych materiałów, także wasze poświadczenie nie piszło na marne. I tu ja думam, że macie маленьку сатисфакцію може з того, що ваш труд не пішов на марне. І ми зараз того bardzo тішимо, бо може bardzo дуже люди довідатися речі, о котрих не мали по prostu відомості. Перше, не знали о тім, що таке щось мало місце. Я jestem wam bardzo wdzięczny, że po prostu to wasze archiwum przyniosło owoce. Bo все, jak jest trud, to musi być i toho owoc. Także ja думam, że młodzi ludzie, gnieśni szczególnie, powinni po prostu znać korzenie swoje i odkąd pochodzą i kto doprowadził do tego, że jeszcze możemy kultywować naszą kulturę, tradycję lemkijską, szczególnie w trudnych tych czasach, bo niby wolność jest, ale my sami ograniczamy się w swojej wolności osobistej, w dotrzymywaniu kultury naszej, tradycji. Co byście powiedzieli młodemu pokoleniu? Tak cofnete się rokami do swoich młodych roków. Czy warto było poświęcić się dla sprawy lemkijskiej, czy po prostu tak przeżyć z dnia na dzień? A lemko, bo mlemko, no trudno. I tak, a jak budu Polakom, to też nic nie zaszkodzić, że budu. Co byście mogli powiedzieć gnieźnie temu młodemu pokoleniu? Czy to na zachodzie Polsce, czy na wschodzie, czy gdzie Rosjanie są lemki w ogóle? Dneska jeszcze można taką śpiewankę, że stare ludzie śpiewali taką żartobliwą, dowcipną śpiewankę. A to się nigdy nie powtarza i nigdy już nie będzie się powtarzało. Jedno, że to może za peresada była, ale jak śpiewali koledzy, za te 100 roków i poza 100, że na weseliach można było znaleźć śpiewankę, co śpiewali stare, przeważnie gazdylni. Przyszła na tam, gdzie grali, tancowali, tak gdzie wchodzi, bo nigdy tak nie było takich pomieszczeń wielkich, ale jak tak, gdzie była wielka chyża albo boisko, що мало дошку, już tam zabawy sobie robili na takim, bo tak nie było len земля wsiady po chyżach. A gdy już były doszki, no to już nie dali tancować. A to
po boiskach tancowali, śpiewali. A na dzieci, na weselu nie było. Jak tam trzeba stali napit do dziry i tam смотрели, jak to ludzie śpiewają, tancują, ale tam nie szli dzietwaki. A stara baba taka gazdeni weszła się. Nie cudujcie murzu, że mam pyszu dużu. Jak jem rozkuwała, to tutaj porozkichała. To taka śpiewanka stare baby śpiewały też. Ніхто то зараз не мав, і співанки пропали. Здавалося, що пропали, але вони не пропали, бо то старі тоді були дівчатами в Америці, і вони ту біду таку співали, хоч як співанки. То так як Дрібчаки, то старі емігранти. Вони прийшли ту, родичі, і їх діти ту роджені були. А старий, він робив фандрі, був за боса, там, де желізо топили. І ляли желізо. То вони już так не співали відкрито, але діти хоч коли заспівав. То того Дрібчака син ту роджений, він за мною робив, машини ми направляли там. W tej samej kompanii, to він міг від школи, а так машини саморобні, що ту будували, ту і складали, і ту на них робили, що до них глошав чоловік. І там треба було щось направити, то що так направляло. І то було тісно від школи, так що він мені до вуха śpiewał choć takie śpiewanki. Він tu wychodził, ale jemu się za to podobało. No właśnie. Zdał śpiewaty. To od nich tam paru zapisał tych śpiewanów od tych starych ludzi, bo tam Wortin jeszcze był za mały, tak. Żebym to zrobił. A jeszcze chcę się widати вас, żebyście powiedzieli молодому поколінню тепер, то настояще, що тут тепер живе в тих часах. Чи варто боротися за нашу культуру, нашу традицію лемківську, чи не варто? Чи ліпше з боку стати, смотрити, обсервувати, що ще буде далі з нашою культурою і традицією діяло? Z jednej strony warta, a z drugiej strony nie warta, bo nikt się nie przyjmie do tego. Znaczy, nie jest zainteresowany niczym. Tak, ja teraz stracił prawą ruku. No. Nie mogę nic pisać, bo mi to korcz, krócić palce. Tak. Jest bolacze bardzo. I tu to same, i tu to same. Tak że mam z tym wielki problem, że nie mogę nic napisać, ani list nigdy nie napiszę, bo nie dam rady. Nijak nie dam rady. A tak nawet nie jest kim by się dołatwić. To młode, to pina. Oni nie chcą nic na to, nic powiedzieć. І вважати, що добрі роблять чи злі роблять? Злі роблять, бо треба свою культуру підтримати. То значить, що ти дбаєш за себе. За себе, про самого себе навіть. То ми не радимо, що o ogół, pro samego siebie. Skoro ty się wyrykasz swojej tradycji, swojej kultury, swojego rodzinnego, to znaczy, że tobie jest obojętny, czy ty będziesz istniał dalsze, czy nic. Taka prawda? Nie, one te przyniosły do tego, nie jest tak, żeby były przywiązane. Dokla, to Teodor, on pochodził z Jasiunki, to він був учителем, польським учителем десь в горах, чи не в горах, на заході. Тут ми ще познали, то чисто ту газету, що він сам писав. Так. Бо тільки що я йому додав і міг виписати щось. І так ми оба пару років робили.
не нашився вечір. Ніхто не хоче. Так от їх wszystko odchodziło і не хоче. Jeden музикант, ліхвар, він за словенської сторони походить. Тоді ще тримать, бо своє дівча навчили грати тіж, є з музикантом, грає з дівком і там до себе добирати треба. Але повідав мені, що є так неможливе, так тяжко się грає, бо wszystko чуже się грає. Своє ніхто не хоче. І музиканта трудно знайти вже тепер, хіба декотрий з краю прийде. А так не є. Ніхто не хоче ніч знати. Ту на околицю тепер не є з ким бесідувати. Ніхто не знає. Тож то в тім дизастра є. Я не думам, що один чоловік не дасть ради винути, а другий ти буде перешкоджав. Tak, dobry panie Iwane, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za naszą rozmowę i mam nadzieję, że jeszcze może raz będziemy mogli się spotkać i poradzić. Dziękuję. Tam tu taka nowa kniżka do góry. Wam, drogi Iwane, dziękujemy wam bardzo serdecznie. Ми могли зробити вам несподіванку, і що сте нас прийняли, що могли ми разом тут спільні втрьох, я і Роман, з вами повечеряти на шватий вечір, бо так сте ще не сподівали навіть. А ми так і зробили вам, як то повідають американи, сюрприз. А ми без дома теж мусили вдвох самі. Раз, два, ті шісти жісти. А так, bardzo нам приємніше, що ми тут могли прийти і разом поснідати. А тепер ще заспіваємо. Бортняне, так, бортняне. Тут свої наші. Jeszcze zaśpiewamy taką kolaду, podziękujemy najpierw za cośmy spożyli, a później zaśpiewamy kolaду, Bóg się raz daje. To wy ci znacie śpiewać. Благодарим Тя, Христе Боже наш, яко наситив єси наземних Твоїх благ, не лиши нас і небесного Твоєго царствія, но яко посреди учеников пришли спасе мир дая їм, приїде к нам і спаси нас. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Бог що роздає, хто зло може знати. Ісус моє ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяча, рожденого бояча, а він стоїть трясеся, осел смутно пасеся, пастирі кличуть плоті Бога бачуть тут же, Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяча, рожденого бояча, а він стоїть трясеся, осел смутно пасеся, пастирі кличуть плотів Бога бачуть тут же. І Осип старенький, колише дитятко, люлай же люлай, мале отрочатко. Тут ангели чудяча, рожденого бояча, а він стоїть трясеся, осел смутно пасеся, пастирі кличуть проти Бога бачуть тут же. І ми днеш вірно к ньому прибігаємо, рожденому Богу хвалу
ангели чудяча, рожденого бояча, а він стоїть трясеся, осел смутно пасеся, пастирі клачуть, плоті Бога бачуть, тоже, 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 тоже. Тільки, дорогий Яне, ще вам припомню, як то в горах ходили колядники і по лісу, так куз і туз ще вам уділить того, бо знам, що самому є bardzo тяжко. Ми ходили по коляді заєдно, там в горах, то навіть по бодаках ми йшли. Раз в Апенів ми були, а так до Перегримки ми не пішли, бо було досить далеко до Перегримки. Ближче так. Але так повічте, так świata, як се ходили по горах, то було чудове odczucie, ні? О, є. Bo tepер już to wszystko zamyka. Ja nie можу того wszystko зрозуміти, але перше... Молоді ж не треба річ. А в лісу перше, як то ходили колядники, так, то ж... Купа пнязи, самогон, техніки, і це їм не треба.